Ja tere, täna me teeme Rode Pro videomikk testi, et saadan teada, kuidas siis mikrofon meil töötab praegu. Meil on siin juba ühed elektriküünlad üleval, kuid nii võib nimetada neid elektriküünlaks, sest need tegelikult on ausalt öelda värvilised sellised lambid, mis võivad aastaringselt, kui tuleb tahtmine neid mõnikord niisuguse nostalgilise õngu või tundega õhtul põlema panna ja siis sõpradega juttu rääkida või teed juua, siis on tore selle ilusa värvilise valgustusega kõike seda asja, kõike seda taustal olla. Ja ütleme, et meil on siin nii mõningaid toredaid asju, mis on ilusad, kenad, ehivad tuba ilusalt, stiilselt. Ja see on kõik hästi. Jah. Sedasi. Natuke enda poole ka, natuke suuname kaamerat ja tere siis minu poolt siis ka siit. Nii. Meil oli stiilipidu ja muinasjutu tegelased ja mina olin Flamingo baleriin Millo, kes siis oli kaugest tulevikust muinasjutu tegelane, kes oma muinasjutust tulevikus kaasnes oma sõbrad seiklusesse, pöialisi ja pöialpoisid ja mõningad teisi tegelasi ka nagu Robin Hood ja kõiki Zorrot ja kedagi veel, kes leidis need kõik tee pealt. Minu seiklus võib nii öelda Flamingo baleriin Millo tegelase, mida ma kehastasin. Seiklus algab niimoodi, et ma kõnnin metsas, näen ja kohtan neid muinasjutu tegelasi sellises muinasjutu metsas, nagu võib nii asja öelda. Ja ma siis kohtun neid ja siis me saame sõpradeks ja lähme edasi. Siis ma räägin oma balletist ja sellisest tantsimisest ja sellest kirest, mis mul on Flamingo baleriin Millol. Ja siis me kõik otsustame minna minu juurde, kus ma seal siis muinastu metsas siis elan, Flamingo Millo. Ja neile teha balletitunni ja neid õpetada balletti tantsima. Pärast seda kõik see seiklus muinasjutus jätkub, mis edasi, seda peaks lugema siis tulevikus sellest muinasjutu raamatust. Nii, selline lugu, et siis muinasjutu tegelastega ja stiilipeol, mis oli ja minu tutvustus siis midagi sellist. Ja täna on laupäev ja
no ütleme, et kena laupäev, meil on stiilipidu ringi lindistatud, me oleme selle kenasti ringi saanud salvestada, ka parandusi teinud video lindistamisel, et saaks korralikult ilusti vaadata, mis seal kõik oli. Ja meil on veel videosid, mis on vaja ringi lindistada. Ja Saaremaa reis ka lindistatud ringi. Et see on ka väga hea. Ja oleme siin meenutanud viimasel ajal igasuguseid asju, seiklusi ja igasuguseid huvitavaid asju. Aga jänedalt on mul alati midagi rääkida. Mitte spetsiaalselt nagu, et jänedalt räägiks, aga jänedalt mälestusi teile rääkida, mis siis on kõige kirkamalt meelde jäänud. No mul on niisugused mõnedel inimestel võib-olla need, mida ma räägin, ei olegi nii väga nagu midagi erilist, sest nad lihtsalt leiavad, et seal ei ole midagi erilist. Noh, mis siin ikka, et oled Koplis, käid ringi, oled nende hobustega, no mis siis, see on nii tavaline nende arust. Aga minu jaoks ei ole, vaatake, minul ei ole see tavaline, sest minu jaoks on see väga oluline. Veeta hobustega Koplis mingi 3 tundi näiteks. Ja see aeg läheb kiiresti, uskuge mind. Eriti nendel, kes on hullult hobuse armastajad ja on nendega kogu aeg, soovivad nendega koos olla. Mina olen üks neist metsikult, kuidas võib öelda, võib nii öelda. Ma olen hullult armastan hobuseid. Selle kohta öeldakse ühte lauset, mida me täna siin ei ütle muidugi. Oleme seda mõnikord öelnud. Ütleme teile ära, et mälestus jäneda hobustega talli ääres Koplis on midagi, mis ei unune kunagi. Ja need, kui hakkad neid mälestusi nüüd välja nagu tooma siit, siis üks on see, kui me varahommiku, kell oli mingi 7, pool 7. Me tõusime üles Jänedal ratsalaagris varakult. Meil oli plaan minna talli hommikul kell mingi 7:30 aeg vist juba hakkasime minema ja meil oli siis talli perenaine ehk siis ka ratsatreener ja Jäneda ratsalaagri perenaine. Ja mine seda nime igaks juhuks ei ütle jälle, et mine tea. Ja siis oli eelmine õhtu kokku lepitud, et niuke värk ja et ma võin kaasa tulla talli ja oli seal vaja ju hobustele süüa anda ja kõike muud sellist tallitööd ka seal ja ma aitasin ka teha ja muidugi
seal ratsalaagris oli, siis see oli väga hea, kõik see toimetamine ja no siis hobused talli ääres Koplis olid ilusti seal, ilus suve, ilus juulikuu hommik oli, ma ei mäleta, mis päev see oli, nüüd täpselt ei oska öelda, aga juulikuus, kesksuvi täpselt. Ja me olime seal Koplis, me olime hobustega ja veetsime aega ja aitasime ka siis kui oli vaja milleski aidata, aga me nautisime seda hetke, kui nägime järgmist vaatepilti, kuidas hobused mõnulevad pikali lamades, päikese käes, sabad lehvivad ja ise silmad kinni ja mõnulevad seal. Kõik on nii imeline vaadata, kuidas see kõik oli enne peale hommikusööki loomulikult oli see, sest enne seda ma nüüd täpselt ei mäleta, aga hobused on niimoodi, et see oli niimoodi, et tegelikult me läksime sinna ja siis andsime kaera ette ja siis nad mõnulesid pärast täiskõhku seal pikali niimoodi lamades. Kaera sõid nad niimoodi, et minu lemmikhobune Reelika ehk siis hüüdnimeks Rello, Eesti poolsega vereline hobune, ta ja teised sõid hobused, sõid kaera niimoodi, et me jaotasime kaera hunnikud niimoodi parema vahemaaga, et need hobused nagu kiskuma või üksteist ei segaks või ei hakkaks seal rapsima. Ja siis pandsime kaera ette ja siis oli nii kena vaatepilt, kuidas hobused nosisid seda kaera seal päikse käes, nosisid ja mõnulesid seal. Ja siis nad ja ka Reelika ja pärast siis, kui kaer oli ära söödud, siis nad lamasid seal, mõnulesid seal päikese käes ja siis ma käisin nende vahel ringi seal ja Reelika oli silmad olid kinni, siis ta tegi silmad lahti, siis ta oli pool silmad kinni niimoodi, pool. Ja siis ta vaatas mulle otsa hambatirevil. Ei tea, miks tal hambatirevil olid väga, seda ma ei tea. Võib-olla, suu oli niimoodi, et hambad olid näo igades. Ta ei olnud see ei olnud nagu selles suhtes hambad näo, et ta oleks nagu kuri või midagi, aga ta oli niisugune naljakas nägu nagu naeraks või midagi sellist. Ja see oli nagu huvitav ja kuidas hobused siis niimoodi mind ka usaldasid, tähendab, et igati inimesega nad niimoodi ei olevat, et kui keegi käib, et siis nad tõused ikka elust korralt püsti, sest nad ei usalda igast tegelikult erinevate võõraid inimesi nägu näiteks. Et mina olin neile juba väga tuttav ja see oli nii tore käia nende vahel ja neid paituda seal ja olla nendega seltsis ja rääkida oma parima sõbra Reelikaga juttu. Ja see oli tore, et see just kui me käisime hommikul neid kaera andmas ja see vaatepilt, kuidas nad seal mõnulesid ja et see oli küll tore. Ja pluss veel see, teised ajad siis, me oleme Koplis käinud, kus me oleme olnud seal niisama, siis on ka hobustega jalutatud ja nagu hobune Prohvet ja hobune Seesar ja
hobune see Marcel näiteks, hobune noh, Kerli ja Reelika ise ja siis hobune Plika ja kõik, kes need olid seal, hobune Gurmaan oli ka omal ajal vist nendega veel, kuigi see ei olnud nagu, see oli isiklik hobune, ühel naisterahva oma. Ja siis Kerbi, nad olid kõik kenad, ilusad hobused ja nendega koos niimoodi nagu juttu ajada. Mul on see muusikavideo tehtud sellest videost, kuskil internetis üleval. Ja siis nagu siis veel see, kui nad olid üle Tallis Koplis, siis me käisime Pika maa Koplis nendega maha ja nad jalutasid minuga reas niimoodi, nagu Ane reas. See oli nii tore. Nad tulid minu järgi, nad olid nagu minuga koos. Ja me käisime terve selle platsi ringi maha, rääkisin nendega juttu ja siis nad tulid ja mis me läksime kohta, kus neil oli koht, kus said vett juua suvel, kui palav oli, jõid seal vett sealt ja mitte anuma, mitte sellest, kus meie Talli inimesed panevad seda vett, vaid Jäneda jõest näiteks. Ma ei tea, kas ta nüüd saab Jäneda jõeks nimetada, ilmselt see on mingi muu nimega jõgi, aga täpselt ei oska seal nime öelda. See on niisugune jõgi jooksis seal, nad jõid sealt jõest vett. Ja no need Kopli asjad ja siis nagu maastikul sõites Reelikaga see Jäneda matkarada, mis on seal, see on imeline, see on niisugune metsaõng ja niisugune mõnus ja niisugune suur lai rada. Saad sõita vabalt rahulikult ja noh, veeta seal ka paar tundi kasvõi metsas hobusega, kui vaja, aga me veetsime tund aega. Sõitsime Reelikaga niimoodi mõnusalt rahulikult traavi ja Reelikaga me galoppi ei sõitnud, aga me sõitsime näiteks Asko raskede veehobusega, sõitsime galoppi ja Marcelliga ja isegi mõne teise hobusega. Et kui me sõitsime maastikul, siis oli niisugune reegel, et kui ees, kes meid veab, ütleb näiteks, et ütleme traavi, eks ole, siis seda ei olnud, et kuule, et sa ei saa traavi sõita või miskit, et kui sa juba seal oled, siis sõidad traavi. Ja kui galopp oli, siis oli galopp, nii et see nagu kaksimoodi mõtlemist ei olnud. Vot sellised Jäneda mälestused täna, kõik selle mikrofoni Rode Pro videomikk testiga, et neid on hästi palju mul neid juttesid, aga see oli üks, mis ma tahtsin rääkida lihtsalt teile, muidu oleme rääkinud kõiki neid lugusid, aga sellist kokkuvõtlikud nagu sellist mõnedest mälestustest niimoodi, me pole päris nii täpselt niimoodi rääkinudki. No muidugi me võime seda ka meenetada, mis me Reelikaga on üldse olnud, mis hetked meil on olnud. Reelikaga kohtudes esimene asi oli see, et Reelika tegi selgeks, ta tunneb kella. Nii kui trenn sai läbi, kohe irnatas, selge. Trenn on läbi, nüüd enam aitab, nüüd kõik korras, jah. Siis Reelika andis kindlasti, tegi mulle selgeks, hobune Reelika muide, et mis värk sellega on, kui temaga sõidad, et mis on õige, mis vale, mis kõik, mis toimib, mis on korrektne. Nii et kui midagi ma valesti tegin, siis Reelika andis kohe märku, ma sain aru ja me mõistsime üksteist. Ühel hetkel ma lihtsalt tundsin, et hobune Reelika vajab natuke puhkust. Me sõitsime platsi peal lihtsalt talli ees. Polnud häda miskit, aga siis lõpuks mingi aeg ma tundsin, et Reelika
tahtis mulle öelda, et ta vajab veidikene puhkust, kuigi trennis on see, et noh, trenn, vaata, sõidad traavid, sörgid, jalutad midagi, aga meil oli siis nüüd edasi, et me lihtsalt tulime hobuse seljast maha, võtsime kordel või selle ratsmetega, kordet ei olnud seekord, aga oleks võinud panna, aga meil oli ratsmed, võtsime siis ratsmed niimoodi üle Turjaamaale kätte niimoodi ja jalutasime selle terve platsi jagu ringi, mingi 2 või 3 ringi niimoodi, või noh, võis isegi 4 olla. Ja rääkides temaga juttu igasugust, mida meil pähe tuli, mida iganes me rääkisime seal, et kuidas sa tunned, mismoodi värk on, noh, nagu inimene inimesega, aga mina hobustega suhtlengi nii. Ja Reelika saab väga hästi aru. Siis ma ühel hetkel küsisin ta käest, et kas sa oled nüüd valmis, et noh, läheme sõidame edasi või? Sest Reelika vaatas mulle sükse armsate silmadega otsa ja ütles, et noh, mitte jutte, vaid silmadega andis mõista, et no jah, okei. Et ma nägin ta näost, et noh, võib ju proovida. Aga seda igaüks ei saa sellist arukordset, ma ei tea, kas võimet või kuidas seda öelda, et aru saada, kas hobune on valmis, alati kõik ei näe sellist asja. Mina ei tea, kuidas ma lihtsalt taipan ja näen seda, et okei, nüüd on okei, kõik õige. Läksin Reelikale selga ja kõik toimis. Sõitsime traavi, me trenn oli väga hästi. See vahekoht, mis me pidime tegema, see oli lihtsalt see hetk, kus Reelika ütles, võtame korraks aja maha. Kuigi trennis ju see aeg on väga oluline. Aga mina võtsin oma trennist aja hobuse jaoks. Mitte selles mõttes, et ma nüüd selle trenni pean anda kasuks terve selle tunni pöörama, sest ma olen selle eest raha maksnud. Aga ma võtsin hobuse jaoks ühe hetke. Ja siis muidugi hobune Reelika on selline hobune, kes sai kohe aru, et kes ma olen. Ta hakkas mind täiega usaldama ja südamega, ma arvan isegi, sest iga hobune ei näita oma väikest vasakest kohe igale ühele niimoodi, ei lase lähedalt paitada seda väiksekest ja ikka kaitseb mu väiksekest. Aga mul lasi. Ja meil suhtlemine oli väga oivaline. Ühel hetkel ühes Koplis Kaalijärve ääres Mairamaja juures. Me võisime teha mida iganes Reelika juures. Reelika oli muidu selline hobune, et võõrad eriti nagu lähedale lasknud, no niimoodi, nii lähedale kui mind. Võib-olla ta ei usaldanud kõiki, sest ta oli nagu lastekadu laps on, et ta on elanud sellist elu lihtsalt hobusena, noh, sükest, et noh, tal ei ole olnud seda õiget elu nagu hobus, ühel kasvaval hobusel peaks olema, kui ta varsana üles kasvab. Ja tal on selline usaldab vähe inimesi. Ja mind ta usaldas nii palju, et ta lubas mind ristseliti enda jalgade ette pikali laskuda ja vaadata tõtt otse talle silma. Ja siis tema vaatas mulle otsa niimoodi. Ja niimoodi me võisime olla päris kaua aega, pool tundi või isegi ja hobune võis teha minuga sama armsaid niukseid hetkel selliseid, kuidas te filmides olete näinud musta iluduse ja mustaratsu seiklustes, kuidas hobuse inimese vahel suhe on. Võt midagi sarnast. Ja ta paneb oma koonu lihtsalt mu põue ja kui ma pikali lavan selle ja siis otsib sealt midagi.
no näiteks mingit nänni või midagi. Ja siis ma ütlen, oot, seda alati kellega ei leia kaasa. Nii. Et armas. Võt see oli selline mälestus teile, armsad sõbrad, ja ma olen Reelikaga veel igasuguseidki läbi elanud, näiteks me oleme raskes poris, vihmas jalutanud läbi kõige selle sodi, aga me läbi tulnud ilusti. Võt, see on juba armas. No võt selline värk, aga olgu armsad sõbrad, millega me meenutuse lõpetame. See ei ole päris õige hetk on see, et kui ühel päeval me olime Kalivere ääres Maarja Koplis, siis just päikseloojang oli ja me olime õhtul hiljem päikseloojangu ajal Koplis ja see Koplis päike paistis otse meie vahelt läbi, Reelika ja minu vahelt läbi, ja ma kujutan ette seda ilusat maalilist hetke, me päikseloojangu taustal Reelikaga Koplis üksteisega suhtlemas. Vot nii armas. Vot sellega võiks lõpetada. Muidu me jäämegi rääkima. Okei, näeme järgmine kord. Tšau!